Iha fulan Agostu tinan ne'e, sei realiza eventu boot tolu hanesan Dili International Marathon, Simeira Siénsia no Dezenvolvimentu, inklui atividade Natál ho povu. Iha tersa-feira loron 31 fulan Marsu tinan ne'e, Prezidente Repúblika liuhusi Xefe Kaza Sivíl, Palásiu Prezidensiál, hala'o enkontru ho membru governu, diskute no prepara planu ba eventu boot tolu ne'ebé sei realiza iha fulan Agostu. Prezidente Komisaun Organizadora, atuál Vise-Primeiru-Ministru, Francisco Kalbuadi Lay, informa, eventu boot tolu ne'e organiza husi Gabinete Palásiu Prezidensiál. Simeira ba Siénsia ba Dezenvolvimentu. Ida-ne'e importante tebetebes, ema high level sira, ema koñesidu iha mundu, ke ita apresia tebes, valoriza tebes, maun prezidente ho ninia koneksaun ne'ebé mak nia iha, ninia amigu barak mai husi mundu, ita dehan katak kalibre internasionál de'it, ema sira ne'e, loron husi dia 22, 23, to'o iha 27, 28. Kuaze semana ida ne'e. Ne'ebé aproveita atu halo saida, ha'u bele esplika uitoan de'it, se Dili Marathon ne'e, ita atu liuhusi atividade ne'e atu promove desportu, turizmu, i liuliu hatudu ba mundu katak ita-nia rai, rai ida ne'ebé mak estavel, nune'e mós ita iha rai ida ne'ebé di'ak tebes. Agora, diálogu ka ou summit ba iha siénsia, ida-ne'e atu atrai peritu sientífiku internasionál sira atu hametin diálogu kona-ba inovasaun ho dezenvolvimentu, nune'e mós sira karik depois ho ita-nia universitáriu sira, dosente sira, profesór, doutór sira, oioin, liuliu estudante sira, bele ko'alia buat lubuk ida sobre siénsia, sientífiku, depois mós ko'alia pás, estabilidade, tanba ema sira-ne'e peritu iha sira-nia área ida-idak. Ikusliu maka Natál Hamutuk, Natál Hamutuk ne'e ita sira hatene dehan ita ne'e maioria katóliku, ita sempre selebra Natál hanesan loron ida ba solidariedade sosiál, nune'e mós identidade kulturál ba ita-nia sosiedade, desde biala sira, ita-nia avó sira-nia tempu to'o agora. Depois, liuliu atu habesik Estadu ho povu, nune'e povu mós bele hamutuk ho ita, pasa iha loron ne'ebé maka ita selebra tinan-tinan, hanesan ita-nia loron santu nian. Maka ne'e de'it ha'u hato'o ba ita-boot sira. Enkuantu, Xefe Kaza Sivíl Palásiu Prezidensiál, Henrique Maria da Silva afirma, daudaun ne'e komisaun loke ona prosesu rejistrasaun. Xefe hotu maka atu komenta ba xefe gabinete, depois. Atu anúnsiu de'it katak ita loke ona rejistu ba Dili International Marathon. Sé de'it mak interese ba atu bá kompete iha half marathon no full marathon iha eventu ida 8 de agostu ne'e. Agora loke hela ona rejistu iha Federasaun Atletismu Efante. Ne'ebé husu sé de'it atu bá rejistu para bele halo selesaun nasionál iha dia 9 de maio. Ne'e mós konvida mós jornalista sira. Ita-boot sira mós atu bele kompete, ha'u rona na'in 10 mak ohin rejistu tiha ona. Ne'ebé karik loos duni, ami hein hela. Se bele sai fali mós ba kampiaun, dia. Muito obrigado. Boa tarde. Obrigado. Ministru. Hã? Asuntu ketak, ministru. Asuntu ida-ne'e. Asuntu ketak aban. Ohin lae. Ohin asuntu tolu ne'e. Reportajen ekipa kobertura Televizaun Timor Post.